Құрметті достар, Мойнақ TV каналына тіркелеміз. Лайк басамыз, қоңырауды басуды ұмытпаймыз. Нұрым шашыған күнімсің ғой жаңадан. Бас шуағын баласына арнаған. Бір өзіңнен қуат алып өмірде сенің салған тура жолды таңдаған. Қымбат жансың, мен үшін ең асылсың. Аллам сенен жамандықты жасырсын. Әке менен мәңгі сырып бақытты. Жастарыңды жүзділдағы асырсын. Жаным анам, жаным, мен өзімді періштеге балаған. Ауырмашы, қартаймашы ешқаша. Бақытымды сұрай берші, әрқаша. Аналарымыз бақытты болсын, ешқашанда ауырмасын. Алла Тағала, оларды әрқашанда бақытты етсін. Келе жатқан мейрамдарыңыз құтты болсын, аналар.